Amigos, yo soy mi primer video, yo soy Cristóbal, ese es Alonso. Alonso, saluda. Este es mi primer video, así que por favor no me molesten. Nos acompaña Mario Amigo. Saludos Mario, hola. Y este es un unboxing de Sony. Bueno, este lo abrí solo una vez, solo una vez, pero esta no ha sido, esta no lo abrí esto más. Y no, nada, solo... su argolla. Esmeralda. Son cosas para poner power-ups. Es un soporte para Sonic. Y esto es como para agarrar Sonic. Lo ponemos aquí. Acá atrás tiene una cosita. Unas papelitas. Ahí bien. Y ahí se queda. Ahí se queda. Power-ups. Aquí son los power-ups. Para correr, una vida, más 20 argollas, escudo, invencibilidad. Esta es una pierna de Sonic, qué raro, parece una cara ahí, mira la cara, enfócate, enfócate en la carita. Ya chaval, no importa. Esto es... Fuck. Esto es para eso. Esto es para esto. Cambié la pierna. Cierto que está la pierna. Cierto que está en la pierna derecha. Y ahí se ve como que está doblada. Así. Pero yo no lo utilizo mucho porque se ve feo, muy feo, muy feo. Así que no me gusta. No está muy malo eso. No lo utilizo para nada, ya. A Sony no le gusta, ¿cierto, Sony? No me gusta. Este es el brazo también doblado igual que la pierna. Sus caras, para cambiarle de cara. Ahí. Fuera. Adentro. Fuera, adentro. Ya viene, y regresamos al video. Otra carita. Enojada. Bonito. Esos son para firmar argollas o esmeraldas. Tienes unos hoyitos. Tienes un hoyito. Otro hoyito. Si no lo ven, arréglense la vista, por favor. Porque la cámara es muy HD. Este es el checkpoint. Esto es removible. Se mueven estas cosas, se mueven. Manos. Y todo eso. Y ahora viene la parte divertida. Hacer una pose de Sonic. Hacer una pose de Sonic. Stop motion, no, mentira. Es muy difícil hacer un stop motion. Ahora hay que hacer un pose de Sonic. Oh fuck, motherfucker. Perdón eso, perdón, por favor. Mario. Oh fuck, no. Oye, acompáñame. Ya, ahora es un momento de hacer una pose de Sonic. Graba mis manos.
música happy, música happy. No, ¿qué te estoy viendo? Pausa el vídeo. Ahí quedó. Está muy bien hecha. Adiós. Ojalá lleve suscriptores. Porque este es mi primer video. Bye.